Croeso nôl i'r dafarn sef Gwesty Tyn-y-Coed yma yng Capel, Curig, ac i ni wrth gwrs wrth i'r chwarae'r hen gemau tafarn traddodiadol, ac mae'r crysau gwynion, maen nhw'n frwd ac maen nhw'n gystadlu achos tîm Barnados nhw, sef tîm yr elusen yr wythnos ac elusen y post frenhinon wrth gwrs, ac yn cadw cwmni mi. Croeso ato ni Glenys Griffths, chi yw'r capten, mae'n debyg. Dwi'n trio bod heno, ynddo? Chwarae te, chi'n cael time out am funud bach, ie? Ynddo. Ond soniwch wrthon ni am eich... Gwasanaeth i plant bach anabal ac i plant sy'n byw mewn gofal. Ie. A mae'n bwysig yn dweud gael cyhoeddusrwydd mewn wythnos fel hyn? Wel, mae'n cystadlu frwd am arian rwan, a da ni'n trio gwneud y gorau bob ffynhonnell. So mae wythnos fel hyn yn gwneud daioni mawr iawn i Barnados Cymru. Faint o bleser ych chi'n cael? Ffidil a'r gerddoriaeth werinol draddodiadol hyfryd yma. Mae'r awyrgylch yn wych, beth bynnag. Dewch i ni gael gweld siwr dath y siwrne ola heddi, Ifan, Gwyn a'r tîm.